Wngya kha ang ba amra Bangali no hor thanai. Ang nong no tajak liya ang. Kanchanpur ba no ano ang kokha. Ani kunu mungsa swngkha. Ang amra Bangali nokor thanai. Hai, sara ni sor rinai, Dipankar tini simi Dipankar Bangali wngkha. Aphuru Tiprasa wngkha no, norno ang yoglak. Nangkha wahano. Choba khe choba jat rinai, rinai. Tengsa, ang keboni bagwi against saya. Us ang kan thaisa tisai rima se, ana jaga o lwi thwi musuk hinjago, kaham pan dai maliya. Aboni bagwi ang tak sata, ang agi corona virus ni biti pirukha, aphuru bang ani against o, wngko, Komol Koloi video swnamwi lakh lakh views ma ukha, us ang bang kan kaham dai ruo, ana comment ruo, ang aboni bagwi no us ang ni simi khai swmai tang nakha, ang bo tabuk buini against o kok sasinai hinwi. Ang bagwi sao, political party khlai langnani bagwi. Nwngnai chanai ni bo choli o. Tam bagwi khe Shahrukh Khan ni bwsla. Wngkha drugs phalwi manjagwi tabuk bo tei chini ang bo tei tong. Tam Bombay ni borok bono hajar hajar lakh lakh borok support khai. Hwnkhe tamo ang khe support khaijak ya. Khaijak tong, khaijak tong, ani abo kun bepar kwrwi. Khaijak ya ni bang bukhuk twkhwng nung ya. Tobo ang kubui kok no ma sanai. Drugs chana se film tisai tongo nukha. Sanjoy Dotto o. Munna bai MBBS o Sanjoy Dotto don ni. Gunda se doctor wngma nukha. Ang sidi nungnai bo. Wngmano neta leader wngmano. Kok khe murji gonotontro ba. Gonotontro. Hambai joto Tripura ni Tiprasa rokno. Norok jotono saimano, sal kisa koidin swkang chini social media o Koilanpur ni RS Para bisini Goyam phangni khoroksa Tiprasa, mung hwnkhe bini Dipankar Debbarma. Bo o hani bubagra, chini Mayagram bubagrano mung khuwi je hanang pinang kok samani, oboni no chwng totally condemn khlaio. Tai chwng tini Koilanpur ni Tiprasa wngwi chwng tini bini nogo thangkha. Thangmani yagulo o chwng bo bai kok salaikha. Kintu belaino dukhoni bisoi khe ma samani karon khe obono je thangwi nukmani pore o chwng thangwi nugwi kha bono je Dipankar Debbarma actually bo bai kok sanani moton bini situation ya. Tamni himale bo nesa manwi bai kubul tongmani bagwi bo totally bini mentally disorder wngjak, bini tam hinai bono psychiatric patient bo, bo bai kok sanani kunu mote phano mane situation abo haiya je bo bai kok salai manai. Bo tini thangwi aro chikhorok tongkha, hamya wng tongkha, even chwngno da seng twi bo chwngno riphrwngna naikha. Obono porman wngo je bo actually abo kunu political issue ya, kunu rajnoitik issue ya, abo kaisa bo bini je sak hamya, je bini mentality je disorder wng tongmani, oboni bagwi se bo amtwi rok kok sao. Tei chwng thangmani pore bo chwng bai kok salaikha, bo obotwi rok kok sakha, "Nok ano ta hinbai phai, ang borok pal tongmaya, ang borok gwla nukhe kirio, nok ano ta buna da phai." Amtwi rok hino onek kichu kok saka, mane jeta kok normal borok ni kok ya. Borok jara je mentality disorder wngkha hwnkhe je mung kok samani sei korok bo tini saka, hwnkhe oboni bagwi sara Tripura rajyo ni borok no, Tiprasa rok no ang obono kobokna muchungo, chwng obono kobokna muchungo je obo hai video rok nugwi tongnai rok no abo kebo aswk serious ta nadi, kebo abo hai video rok no share khlaiwi political faida khainani di ta thani, karon abo political issue ya, abo totally kaisa mentally disorder wngjak borok ni samung si, bini kok lam kunu phano thik kwrwi, hwnkhe abono ang paithak jora o kobomung yapharo je obo hai video rok no kindly please kebo serious ta nadi, hambai.